Tuni 27 August kha ni in ah i lungngaih ding Lai Siangtho in ah Matthai a lian 25, a neu 1 pan 13 sung ahi hi. Hih sungah a pilvang nungakte le a pilvang lo nungakte i mu thei hi. Nungak ngate in ah pilvangin, nungak ngate ahih leh pilvang lo in ah om uh ahih manin ah, hih a pilvang lote a kigingkhol lohna hangin ah amaute in ah mopawi a kihel kha thei lo hi. Nidang lai-in Palestine ah mopawi a kibawl ciangin kigingkholhna tampi tak kinei hi. A diakdiakin numeite lam panin ah, nungakte a mo ding lam panin ah kigingna tampi om hi. Mote hong pi ding ciang a lawm a gualte in ah zan in ah meidei in ah hong pi uh hi ci. Tua hi in ah bang hun ah mopipa hong pai ding cih pen kithei lian lo hi. Kigingkholh det kul hi ci. Bang hang hiam cih leh hih Palestine te ngeina ah tua bangin ah mopi uh ciangin tu bang hun dan in ah kiten khit ciangin ah honeymoon cih dante nei lo in ah, kal khat sung bang mopawi, hih zi nei pente in ah innkuanpihte tawh, lawm le gualte tawh, beh le pungte tawh kilawm dan hi. Ahi zong tuni Lai Siangtho sungah eite in ah kigingkholhna nungak ngate mopa hong pai ding kigingkholhna, pilvanna, khuaimeite, amaute a lalcinte uite uh kiging takin dim takin ah hong pawi in ah, ahi zongin ah nungak dang ngate hi leh kigingkholhna gina nei lo hi manin ah tuate in ah mopawi ah lut kha lo hi. Tua hi in tuni hih i Lai Siangtho in ah bang phawksak leuleu hiam cih leh i kigingkholh ding thupisakna phawksak leuleu hi. Na khat peuh, na khat peuh ah bangbang i sem zongin ngaihsut kholhna tawh, pilvang kholhna tawh na i sep leh tua in ah ei hong suaktasak ding a, tua in ah ei hong honkhia ding hi cih pen i mu thei hi. Tuni in ah Mi Siangtho Monica pawi ni zong hi in, Mi Siangtho Monica hi leh a tapa Mi Siangtho Saint Augustine a kikhel nadingin ah kum tampi tak khitui naptui tawh thu a ngen ngiungeu ahi hi. Pasian sungah citak ngiat ahi hi. A ngah khat, a deih khat a ngah masiah thu a ngen ngiungeu hi. Pasian muang mahmah ahih manin Pasian in kikhelsak thei ding, kikhelsak zo cih um ahih manin ah thu a ngetnget ciangin kum 17 bang khit ciangin ah a tapa Pasian um lo kim lai, Pasian um bek tham lo in ah pawlpi a dingin ah mi manpha, pawlpi a dingin ah tangthu sungah laibu tampi tak Pasian thu le late atkhia, hih leitung thu le la ci-in ah philosophy tawh kisai, music tawh kisai, hih literature, lailam tawh kisai tampi tak atkhia Mi Siangtho Augustine hong kikhelsak zo hi. Mi hoih lo ci leng ahi thei, Pasian thu le la a don lo a, ama i pilna bek a muang Augustine hong kikhel in ah a pilna khempeuh, a siamna khempeuhte Pasian gamtang zai nadingin ah hong zang thei hi. A nu thungetna hang ahi hi. Tua ahih manin ah hih Mi Siangtho Monica pawi ni-in eite in ah thu i nget ciangin i lungkiat pahpahte tuni in ah Mi Siangtho Monica phawk ni. Lungduai takin a ngente in ngah lo ci om lo hi. Citak takin a ngente in ngah lo ci om lo hi. Na khat peuhpeuh ah deihna takpi tawh a ngente in a ngah lo ci om lo hi cih pen hong musak hi. I Lai Siangtho mahmah ah kigingkhol a omte a kigingkhol bangin ah thupha ngah uh hi. A kigingkhol bangin ah suakta uh hi. A kigingkhol bangin ah amau tawh kituak ding ngah uh hi. A kigingkhol lo mite hi leh a kigingkhol lo bangin ah a ngah dingte ngah lo, sup lo hi. Kigingkhol lo in ah supna hi. Kigingkholhna in ah ngahna hi. Tua ahih manin na khat peuhpeuh ah hanciamna tawh, deihna tawh, kigingkholhna tawh hi leh tua in ah gualzawhna hong puak hi, nopna hong puak hi, suahtakna hong puak hi cih pen i mu thei hi. Tua hi in bangbang i sem zongin, bangbang i hih zongin, eite in ah cihtakna le thumanna tawh i kalsuan ding pen nakpi takin ah Lai Siangtho in ah eite hong phawksak phapha hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin mihingte kithadah thei hi. Mihingte i lungsim neu thei, i septe i gualzawh loh ciangin, i septe gah i muh loh ciangin kilungneu thei, kithanem thei. Ahi zongin hanciam pha ni. Mi siangtho Monica in ah lungduai takin kum tampi tak thu na ngen hi. Eite ni khat thu i nget khit ciangin, ni nih thu i nget khit ciangin, kal khat thu i nget khit ciangin, kha khat thu i nget khit ciangin i cimtak hiam? Tunin Monica, mi siangtho Monica en ni. Cimtak lo takin thu a paisuakin a nget ciangin ah na kilamdang hi. Na kilamdang pen mawkmawk kilamdang, nuntakna kilamdang hi. Pasian sungah pianthakna, Pasian sungah hoihkikna, Pasian sungah kizungkhakna, Pasian vangliatna kimu hi. Pasian vangliatna muh ding pen a baih hi lo hi. Thungetna tampi tak kisam hi. Thungetna tampi takte i gah in ah na lamdang ahi hi. Kikhelna i cih pen mihingte kikhel ding pen a thei lo kuamah om lo hi. Ahi zongin ah i lungsim ah hong lawng khat, i muh theih loh khat in ah hong huh kei leh, hong lawng kei leh, tua in ah hong kikhelsak kei leh a kikhel zo lo, lungsim kizo lo mi tampi tak om hi hang. Tua ahih manin ah lungsim kizo mite i suah nading, ei le ei a kikem zote i suah nadingin ah bang kisam, thungetna kisam hi. Topa Jesu mahmah a nungzuite kiangah, zetna lawngah na puk loh nadingun thu na ngen un ci hi. Zetna sungah puk loh nading, hoih lohna sep khak loh nading, mantat lohnate tawh nuntak khak loh nading, zuau tawh nuntak khak loh nading, thuman thutak tawh nuntak zawh nadingin ah thu ngen ding ci hi. Topa Jesu in ah thuhilhna, thungetna tawh nungta ding. Nisimin ah zing nitakin thu i nget kul hi. Pasian i phawk kul hi. Tuate in ah eite nuntakna hong siangthosak, thungetna in ah i nuntakna hong siangthosak hi. I lungsimte hong kikhelsak hi. Ahi zongin ah i kam bek tawh thu ngente maw, i lungsim takpi tawh thu ngente maw cih kikhen lai ding hi. Kam bek tawh thu ngente hi leh Lai Siangtho sungah a puatham bek tawh, i thungetnate mi muh ding a deih bekte tawh i kibang kha ding hi. Thungetna pen mi muh kisam lo in ah Pasian muh ding kisam hi. I lungsim Pasian ki-ap ahi hi. Pasian tawh kizopna ahi hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah hong gen mah bangin ah Pasian tawh i kimuh nadingin ah gamdaihna ah a dai theithei in ah, i lungsim dai theihtheihna ah Pasian tawh kiho ding. Topa Jesu mahmah gamdai theihna munte zong hi. Mualtung khawng na zong hi. Gamdai takin ah a Pa tawh na kiho hi. Tua mah bangin eite adingin biakinn sung khawng gamdai takin a thunget theihna hi. Inn sung khawng ci leng zong gamdaihna mun, Pasian tau om hi. Pasian phayakhan ci, Kawlte mah phayakhan ci nei uh hi. Ei mite bel Pasian tau khawng i nei hi. Tua ahih manin ah i gamdai takin Pasian lungngai in thungetna val kan a manpha om lo hi. Tua hi in tuni in ah thungetnate ah eite in ah i cihtak ding, bangbang i sepna peuh ah cihtak ding, thuman ding, i kigingkholh ding, i hanciam ding pen tuni Lai Siangtho in ah eite hong deih hi. Tua ahih manin na khat peuhpeuh ah lungkia baih loin, na khat peuhpeuh ah thanem baih loin eite in ah i kalsuan ding kisam hi. Haksatnate i kantan ding kisam. Thungetna haksatna, i sepna i bawlnate haksatna, zetnate i kantan kul hi. Dawimangpa in ah thu i ngetsim, i ngetsim in ah eite hong nawngkaisak nuam hi. Ahi zongin ah i thungetnate in ah biakinn Tonu Maria hong hilh thungetna, Ave Maria thungetna, vantung thungetnate, tuate in ah dawimangpa ahi zongin ah hih hong bawlsia thei, kha gilote linglawngsakin, lausakin a paikhiasak mang hi ci-in ah mi siangtho John of the Cross te khawng in ah hong gen hi. Hi Thomas Kempis te khawng in ah hong gen hi. Mi siangthote in ah hih thungetna i cih phatphatte, pawlkhatte in ah, no, RC te in ah na thu na nget uh ciangin ah na cihsa sa uh ci uh teh ci. Cihsate ci ci mah, ahi hangin ah hihte in ah Pasian deihna thungetnate ahih manin ah pawlpi in zong kipsak in, pawlpi, RC pawlpi sungah om ei mimal khat ciat khat ciatte in ah man nei takin ah a kingen ahi hi. Pum takin a kingen ahi hi. Pawlpi hong hilhsa, hong atsaksate bek hi lo in ah, eite in i lungsim mahmah tawh zong deihna takpi tawh thu a ngen theite hi ding pen tuni in ah nakpi takin a kisam hi. Mi siangtho Monica lungsim takpi tawh Topa na zongin Topa kiang thu na ngenin a deihna, a tapa kikhelna nong a tunsak mah bangin ei nu le pa, u le nau, thu um mi khempeuhte na khat peuhpeuh i nget ciangin lungkia baih loin thungetnate ah hanciamin citakin ah kalsuan ni. I thungetnate in a mawkna suak ngei lo hi. I thungetnate in ah na kilamdangsak hi cih pen um in ah, eite na khat peuhpeuh i sep ciangin kigingkholhna, cihtakna, hanciamna tawh kalsuan tawntung ni.